2023 election is around the corner. Please be wise. We go soon start to see our politicians dey go sit down classroom with children, dey chop corn. Dey say, "I'm one of you." You go soon see dem dey go different restaurant, buka, dey buy bole, dey buy. Politicians are too desperate. Thank you, thank you. Una well done. All these comedians, dem don dey owe me for work. Pencil, so you dey say he came to support you. I no come support o. I come work. So tomorrow morning, make I get balance. No do say, bros, hear when I say na support. No, I no be charity. Abeg. Abuja, abeg, una clap una sef. Una don try. Una don try. E no easy to stay Abuja because every neighbor and cousin or sisters wey you get wey no dey stay Abuja, dem think say una with president dey run things. So dem dey send una steady bill. My mama dey sick. I know say somebody here, dem must don tell you say, "Ah, aunty, mommy don swallow shovel." Just because you dey Abuja. To stay Abuja no easy o. That's why I dey respect una wey dey stay Abuja and una wey dey this Abuja alone, come still dey bleach join, come look fresh. You dey set yourself up. And I no know now, skin glow, skin glow. I be normal black, fine chocolate boy. I no know God wey send two devilish girls come meet me for Lekki, convince me say make I buy black soap. I say I don't want to bleach. They say, "No, it won't bleach you. Go, ah, who told you it will bleach you? Your skin will glow." Now say make dem give me four cups. I no use the thing reach 2 weeks. I come yellow. I go do show for Benin, they almost beat me. They say I no be I go save. So basically, they beat me because of me. And if you are into relationship, your relationship needs communication. Wetin dey make, I hear somebody dey talk about divorce. Wetin dey cause divorce? Relationship these days, communication no dey. It's poor, it's appalling. You must communicate. You and your husband or you and your boyfriend, una must get the same goal. Imagine una no dey communicate. Your girlfriend go dey buy pussy tightening cream. Because why? Una no dey communicate. The man go go somewhere and go dey do penis enlargement. Wetin you dey hustle to tight, the guy dey hustle to bulldozer open. So this na why if you are into any relationship, you must communicate. You must. It's very important. And most of the roads for Nigeria, abeg, Lagos people dey here. Most of the roads in Nigeria, I think they should rename some roads. The road no dey match the name wey dem give am. There's a road in Lagos, Lekki, Freedom Way. Na im get traffic pass for this life. From 7 to 10, traffic dey dey. Then when the traffic don less around 10, police dey there to dey harass people. If police close around 2, if you slow down, they go thief your phone. So how that road take be Freedom Way? See Abuja now, Garki, Lagos Street. No be you suppose dey see cosmopolitan things like things wey you dey see for Lagos. No, na ashawo full there. Eh? My friends dey go there, so once once we dey talk. And I beg, I also want to plead on behalf of the boys. Runs girls, well, that looks too corporate. Ashawo, that's too detrimental. Prostitutes, please, we are human beings. We are like your brothers. I am begging you. I am speaking on behalf of Nigerian painful boys who are scared to complain because of social media backlash. The amount una dey charge don too much. What's wrong with you people? Any ashawo dey here? Ashawo no dey here. Nobody represent their constituency. How can you charge a normal Nigerian man because he just say, "Oh, make he enjoy," or he wan cheat on his wife small? You go just say, "How are you? How much do you collect for a night?" You say, $10,000. Really? E be like say you no know exchange rate. 5.7 million for one night. How much for land for Wuse 2? You be two plot of land? 5.7 million. That na why you must dey with your wife. 5.7 million for sex. Then you go, some people go just say, you know what? Make I just enjoy this money. Na me work am. Because some next of kin, if you die, dem go squander your money. You just say, you know what? Make I just pay you. You pay the girl $10,000. Some of these ashawo dey very rude. You go say, sorry, I didn't mean to offend you. Where are you staying? You go say, ah, I'm lodged at Casablo Hotel. Casablo, Casablo. Where's that? Around the Gwagwalada. Oh, no, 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 I don't do that. If you really want to have sex, you need to do Transcorp. How much for room here? The cheapest room na 100 and something thousand. So boys go look say, all these girls, abeg, na enjoy I wan enjoy. Go come pay, na come enter room. The guy go come dey praise and worship. As you dey $10,000, the next thing the girl go tap you. Sorry, hi, hello. Please don't come inside me. You are mad. You are very rude. $10,000. I should not come inside you. Una get luck say na all these Abuja boys dey carry una. I go carry you, pay you $5,000. I no care whether I don marry you, go born o. You will take in and give birth. No be one pikin, you go born twins. And I go name them Bogof, born one, get one free. And some people go pay that kind huge money now, you go quick come. I think say this guy na real Igwe. Igwe, are you a comrade? Do you come for a living? Igwe shout, ah. Igwe, I have a cure for you. Now let me educate you. No matter the sex enhancer you drink, it does not do anything. If you are a quick comer, you are a quick comer. There's no two way about it. You cannot manipulate how God created you. Some people go drink Action bitters, Alomo bitters, Thunder, Bullet, this one. My brother, you cannot bullet anything o. If your time is short, your time is short. Now, have you not noticed all this drink wey dem dey tell you say na sex enhancer? You never think why the bottle dey short? It speaks volume of your time. Short time. Now, you know say men wey dey quick come, na dem get excuse pass for this life. Somebody go just take flight, book hotel, fly from Lagos, come Abuja, 45 minutes flight minimum. Go reach here, naked the girl. Girl wey no body don dey shake. You go just enter, whoa, whoa, whoa. 1 minute. The girl go dey disappointed, go say, "Honorable, what's happening? I didn't even come." Honorable go say, "What happened is, today make it 10 years I lost my father. Every 10th anniversary, I come quick so that I can pray for him." So if you are a comrade, you are a comrade. Nothing dey change am. And I dey hear some girls go say, "Oh, poverty is a thing of the spirit." Don't be deceived. Poverty has never been a thing of the spirit. Poverty is poverty. And some girls are scared. You go see rich boy, you go say, "I can't date him o. He will cheat on me. He has money." No! Cheating does not measure with how rich you are or how poor you are. I have a security man, Musa, in Lagos. He get two wives. His salary is 22,000. Now recently I increased that to 25. The two wives are living in peace and harmony. They never quarrel once. So you cannot tell me say na poverty dey make person dey cheat. But it is better to cry in Dubai than to cry inside keke for Gwagwalada. So choose your place of heartbreak properly. I dey crack joke one day now. So the Lagos girls, very disrespectful. I dey crack joke o. I come say, so the man now went, that one girl say, "Excuse me, there is diphthong. Your pronunciation, it's not D, it's V, V." The guy wey dey just say, "Okay, I don hear you. So, madam, wetin happen be say, so as I dey come like this, na the guy come tell me say, so see." You understand? And another painful thing, I know say dem don talk am small. Why I appreciate Abuja? See this person show. Only one herbalist na dey this show. This Baba, where your shrine dey again? If na Benin you dey do this show, herbalist go dey every table. No be here where you go do show, dem no dey threaten you. I live in Benin City. I dey do my show, I go save Unusual. Na the first time when I wan do that show, now I know say Benin witches and wizards, dem get marketers. As we dey set speaker for morning, dey do sound check. One old woman, na marketer, 80 years, just waka come with walking stick. He just say, "Una well done o. Who be I go slave?" I say, "Mama, na me." "Dem no tell you?" I say, "Dem no tell me anything." "Okay." Na I say, "Ah, oh boy, wetin happen? Wetin be the okay?" The guy say, "Baba, leave am. Na so dem dey threaten." Oh boy, bring speaker, bring speaker. As we dey set, this one na 82 years old man. He no dey even fit waka, dem carry am. He no get teeth again. Na I feel, Walare, who dey do the show? I say, "Daddy, well done, sir. Na me dey do am." You dey look the weather? I say, "Yes, sir." You no know people wey you suppose call? I say, "Daddy, okay." The fear don too much. I come dey ask the guy, say, "Wetin?" The guy say, "Baba, don't mind dem, dem be native doctor. Dem dey hold rain. So they are threatening, dem dey, no fear." I say, "Ah, I dey fear." Wetin shock me, na the papa wey come with wheelchair. I go save. Come, we don see you for mirror. This your show you dey do, you no know say you suppose hold rain? You no dey see the weather? True, true, weather don dark. Around 3 for evening. Out of fear, na I come say, "Baba, sorry. How much una take dey hold the rain?" I no know say juju dey cheap like that. Na the man tell me say, "Consultancy fee, you go just pay 5,000." When I hear 5,000, na be all this threat since. Na I ask myself, to hold how many liters of rain? Out of excitement, na I dash am 50,000. Brothers and sisters, that weather wey dark suddenly, e white. Heavy sun come dey shine. That na the first time when I fear Benin people. 6 o'clock, sun still dey shine. 7 o'clock, sun dey shine. 8 o'clock for evening, the sun come increase. Only me come call the native doctor. "Hello? Abeg, una go reduce this sun o. People don dey think say this show na tomorrow, abeg, abeg. Who dey reduce am? Abeg, una reduce am." And another thing wey I don notice now, poverty is a thing of that, no be choice, but if you no work hard, e go come meet you. 2023 election is around the corner. Please be wise. We go soon start to see our politicians dey go sit down classroom with children, dey chop corn. Dey say, "I'm one of you." You go soon see dem dey go different restaurant, buka, dey buy bole, dey buy. Politicians are too desperate. It's not as if we don't have good ones, but we cannot find anyone. The leader with the quintessential leadership role is missing in Nigeria because they are after their stomach infrastructure. Everywhere now dem dey go to get votes. Even if you go where ashawo dey stand, politician go still go there say, "Leste, I'm one of you. I feel your pains. I once hustled like this before." We are not even begging you for so many things. Only two things wey we dey beg since: road and light. All the roads in Nigeria, 70% gone. Big, big potholes everywhere. It's painful. These same people, they go abroad, then they see how everything dey work there. Now, politicians, please, we are sorry to have begged you for too much. For those two things. No do two again. Give us only light. Make we take dey see pothole for night if we dey drive. Ladies and gentlemen, thank you very much. That's my time. Pencil Unbroken, The Statement Call. Sunday, 19th June 2022 at Eko Hotels and Suites.